Tha Catrìona ag obair an sin. Seo, rinn thu rionnag. Dè rinn thu, Katie? Rionnag. I will stick it if it's something. Dè th' ann? Math fhèin. Dè tha thu a' dèanamh, Eirik? Tha mise a' dèanamh.